Reka twongere tubasuhuze kandi tubahe ikaze bakunzi bacu ba Deep News TV, twizere ko mumeze neza cyane mu bice byose muherereyemo bigiye bitandukanye. Tugeze rero muri wa mwanya tuba tuje kubagezaho amakuru ari breaking news, abarimo aragenda agarukwaho n'ibitangazamakuru bigiye bitandukanye. Mu nkundire rero amakuru yacu twabateguriye turaza kuza kugaruka hano muri Repubulika Demokarasi ya Kongo byifashe gute muri kino gihugu. Turaza kuza rero guhera kuri iyi nkuru, aho leta ya RDC kuri ubu irashinja u Rwanda kugaba ibitero ku kibuga cy'indege cya Kisangani. Byifashe gute rero? Leta ya Repubulika Demokarasi ya Kongo yashinje u Rwanda n'umutwe wa FCM23 kuba aribo bari inyuma y'ibitero bya drone biheruka kugabwa ku kibuga cy'indege mpuzamahanga cya Kisangani giherereye mu ntara ya Tichopo mu ijoro ryo kuwa gatandatu tariki ya 31 Mutarama rishyira ku cyumweru tariki ya 2 Gashyantare, nibwo ikibuga cy'indege cya Bango Boka giherereye mu birometero 17 uvuye mu mujyi wa Kisangani cyarashweho na za drone. Ubuyobozi bw'intara ya Tichopo mu itangazo bwasohoye bwavuze ko izo drone zari zitwaye amasansu adasanzwe agizwe n'uduce twishi twandi masasu. Iryo tangazo kandi rigaragaza ko ibyo bitero byagabwe n'u Rwanda hamwe n'abafatanyabikorwa barwo ba FCM23, rikigaragaza nk'igikorwa cy'ubugome kidafite ubutabera kandi gikomeye kigambiriye Repubulika Demokarasi ya Kongo. Itangazo kandi rikomeza rivuga ko kubera ubushishozi n'ubunyamwuga by'ingabo za Repubulika Demokarasi ya Kongo FARDC n'abafatanyabikorwa bazo mu by'umutekano, drone 8 zashoboye guhanurwa mbere yo kugera ku ntego zayo. Ubuyobozi kandi bwa Tichopo bwunzemo ko nta muntu wapfuye cyangwa wakomeretse kandi ko nta bihambaye bari biriya bitero byangirije. Ku bwa leta ya RDC kandi biriya bitero ngo birerekana nanone ubushake bw'u Rwanda bwo gushidikanya no gutesha agaciro amasezerano y'amahoro yasinyiwe i Washington DC muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Kuri ubu rero ntacyo ubuyobozi bw'u Rwanda buratangaza kuri ibi birego bishya. RDC kandi yunzemo ko mu guhangana na biriya bitero isaba umuryango mpuzamahanga kurenga amagambo yo kwamagana gusa ugafata ingamba zifatika kandi zikumira hagamijwe guhagarika igitero kimaze imyaka irenga 30 no gutuma ingabo z'amahanga n'abazifasha bava mu bice bya RDC byigaruriwe. Kinshasa kandi yasabye abanyekongo baturiye ikibuga cy'indege cya Kisangani bari batangiye guhunga kubera ubwoba gusubira mu ngo zabo, kuko nta mpamvu ikwiye gutuma bahunga ihari nimwe. Abakunzi bacu rero tukiri akamakuru yacu kandi tuyakomereze hano muri Repubulika Demokarasi ya Kongo. Kuri ubu rero igisirikare cya Kongo FARDC cyongeye kugaba ibitero mu misozi y'Umurenge mu gitondo cyo kuri uyu wa mbere tariki ya 2 z'ukwezi kwa 2 2026. Inkuru zizewe zituruka mu misozi miremire y'Umurenge muri teritwari ya Minembwe mu ntara ya Kivu y'Amajyepfo mu burasirazuba bwa Repubulika Demokarasi ya Kongo RDC zemeza ko urusaku rw'intwaro ziremereye n'izoroheje rwongeye kumvikana cyane, by'umwihariko mu bice bya Muriza. Aya masaso kandi n'ibiturika byatangiye kumvikana mu masaha ya kare y'igitondo, bikaba byongeye kugaragara ko umutekano ukomeje kuzamba muri kariya gace kamaze igihe kari mu mvururu z'intambara n'imirwano ihoraho idashira. Makuru kandi aturuka mu baturage no mu masoko yizewe agaragaza ko ingabo za leta ya Kinshasa FARDC zifatanyije n'ingabo z'u Burundi, imitwe yitwaje intwaro Wazalendo ndetse n'abarwanyi ba FDLR aribo bagabye ibitero ku mutwe wa RDP twirwaneho. Ibitero bivugwa ko byibasiye n'abaturage batuye muri ibyo bice. Gusa amakuru ahari avuga ko RDP twirwaneho yashoboye kwitabara no gusubiza inyuma izo ngabo ikabuza ibitero byabo kugera ku ntego zabo. Ibi
bitero kandi by'uyu munsi bikurikiye ibyabaye ku cyumweru tariki ya mbere z'ukwa kabiri 2026 aho MRDP twirwaneho nanone yasubije inyuma ibitero byagabwe na FARDC n'abambari bayo mu nkengero ya Minkeke muri teritwari ya Mwenge. Hari kandi amakuru avuga ko ibitero leta yagabye ku baturage byaturutse mu bice bya groupement ya Mutambala muri teritwari ya Fizi, bikaba byararushijeho gutuma impungenge z'umutekano ziyongera mu baturage bo muri kariya karere mu misozi y'Umurenge. Kandi intambara imaze iminsi ikomeje, aho bivugwa ko yatangiye mu ntangiriro z'icyumweru gishize. Muri iyo mirwano kandi MRDP twirwaneho yigaruriye uduce twishi two mu nkengero za Point Zero harimo Nkanguri na Kiheri n'utundi duce tugiye dutandukanye two muri izi nkengero. Kugeza ubu kandi amakuru yemeza ko MRDP twirwanaho igikomeje kugenzura Point Zero ndetse na Gipupu, Minembwe, Mikenke n'ibindi bice byinshi byo mu misozi miremire y'Umurenge birimo Ndondo muri groupement ya Bijombo ndetse no mu gace ka Rurambo. Imirwano kandi ikomeje guterwa impungenge n'abaturage ndetse n'abakurikirana ibibera muri aka gace kubera ingaruka zikomeye ku buzima bw'abasivile, kwimurwa kw'abaturage no kwiyongera kw'ibibazo by'ubutabazi. Bivugwa ko hatabayeho igisubizo kirambye cya politike n'umutekano, akarere k'Umurenge kazakomeza kuba indiri y'intambara n'umutekano muke. Abakunzi bacu rero mu nkundi twebwe dusoreze hano n'izi breaking news tuba twabateguriye. Icyo tubasabye nuko mwari munsi y'amakuru murabona ahantu handitse ijambo subscribe kugira ngo mujye muba mbere mu kubona amakuru ndetse n'ibiganiro tugenda dutambutsa umunsi ku munsi. Mukomeze mugire ibihe byiza, Imana yo mu ijuru ikomeze ibane namwe. Amakuru yo ya Deep News TV nakagaruka kandi mukomeze mugire ibihe byiza.